Kumríksudung appíngém Hunmoni Vlogs YouTube channel sokké নমস্কাৰ জনাইছোঁ সকলোকে। Happy Goru Bihu. Silok longé so Goru Bihu émna appíngé kindubo to ngolu supak goru kapé gídung he. Angkito. Appíngém jugar bomdanna gítakbo he goru írnam légapé. Kangkito, nopé sék sék nolu goru írtobon appíng comment bilang dé, odokké nolukké sék sék émpé írkol gídang, appíng comment bilang, odokké supak ngolu gílendakbong, gílenna sé abung rui so pítakbong, odokké kapkap íryeji, nolum appíngé video dém dekhaiye, endopé video dém kala dulang. To guys, kato, goru dém manbomla gídakbo. Oro, oro gídakbo, odokké. Sidé ngo. Ngosin gídakbo, émpé. To guys, kabék dupé, mane ngolukké abu dé dui tangko tu, émbél ríkko side bí indung, émpila bolopé akke gobom dakbo na, jihetu ngolukké sé ani nyarang, émpila sob ngolu gobom ta, tani besi he kamang, odokké írné sin írabam tobo, odokké ngolu ajjok late kang. Éda anyi dé atéré ngolukké. Bíni anyi gídakbo, odokké gígela írnam dém dekhaiye, video dém katil dutok. Guys, supak íryebo goru. Unchok kaham lato. To guys, éla kato. Atér bulu goru írdubo. Kangto ngolukké jihetu abung dung émpil somudakbon. Okai dém gatobo pan. Tekirang kua, benginang kua émna. Lata bolam. Rínnam dém gayo. Kerelang kua. Oda, oda. Oda, oda, bong. Duksa raga kuyat goru dé. Tekirang kua, bengena kua, বছৰে বছৰে বাঢ়ি যোৱা। Oi! Kulipa giya dé. Ngolum ko, oi, amik dok gaga baka. Wah! Aye bo. Supak ako akon goru dém írdubong. Sé kato. Odokké ngo dé sé guys, sé ngo hambom gabla dubona, odokké supak ngo jihetu aro ngo paman kinmang kintu ngo gémabona. Kepunya anyi dém gémodubong, írmodubong. Ere kangkito. Yame bí kap pamuncul duji bík dada ma. Yame, kami yame, tano lapeng kinda bora. Lau kua, benang kua. Írmabone. To guys, kato, odokké Bihu do jihetu appíngé kindagai, attar appíngém bapu mopura émna kangkito, kungke po dola dukuli appíngém moputakbo. Odokké guys, ngokké video dém sokkolok endubon, nolu kapé katon appíng comment bilang, odokké ngok YouTube channel ém subscribe panam mitpan chok. Bye bye, lakon video.